Frères et sœurs, que la paix du Seigneur soit avec vous. Aujourd'hui, vendredi de la 13e semaine du temps ordinaire, nous méditons sur l'évangile de Saint Matthieu, chapitre 9, les versets 9 à 13. Dans l'évangile d'aujourd'hui, Jésus notre Seigneur, et de là en passant, vit un homme nommé Matthieu, assis au milieu du fisc, et il lui dit, Suis-moi. Il se leva et le suivit. Or, comme il était à table dans sa maison, un grand nombre de publicains et de pécheurs vinrent y prendre place avec Jésus et ses disciples. Egbe londonyi kɔkɔea mea, Yesu dzo le teƒe ma heɖo ta ŋgɔgbe. Ekpɔ ŋutsu aɖe si ŋkɔe nye Mateo. Wobɔbɔ nɔ asitsɔƒe eye wogblɔ nɛ be, dze yonyeme. Tete wotso dze eyome. Esi Yesu le nuɖuƒe le Mateo ƒe me la, nudzɔla geɖewo kple nuvɔ̃wɔla bubuwo va nɔ kplɔ̃ ŋuti kpe ɖe eya kple eƒe nusrɔ̃lawo ŋuti. Après avoir opéré le miracle du paralytique, Jésus ne crut pas devoir demeurer dans ce même endroit, car là où l'on ne reconnaît pas ses péchés, mais on veut juste voir les miracles et la gloire de Dieu, ceci est un fief démoniaque et Dieu ne peut demeurer. C'est pour cela que l'Évangile nous dit, et Jésus partant de là. Esi Yesu wɔ nukunu ye wòyɔ dɔ ame ma si ye lãmetutu gblẽ nɛ la, míekpɔ be ele dzodzom le afi ma. Esia nye dzesi wòazɔ ɖe fia mí be nukɔ afi si womekpɔna be nuvɔ̃ le o, afi si amegbetɔ gbena be yemado dzesi be yenye nuvɔ̃wɔla o la, ɖekpo Mawu ƒe kekeli, Mawu ƒe nukunu kpe dzi be yeakpɔ la, Mawu menɔna afi ma o, edzona. Jésus en partant vit Matthieu et l'appelle. Même si Dieu n'aime pas demeurer dans un lieu où il y a le manque de reconnaissance de ses péchés. Il voit tout ce qui se passe et aime en retirer tout ce dont le cœur est disposé. C'est pourquoi il vit Matthieu. Et il dit, suis-moi. Et il nous dit à chacun de nous aujourd'hui, suis-moi. Nyateƒe nye be Mawu menɔna afi ke si amegbetɔ medo ɖa dzesi eƒe nu vɔ̃wo o. Gake Mawu ekpɔna nu ɖe sia ɖe. Le teƒe mawo la, Mawu dzina be yeaɖe ame siwo abe dzefu, ame siwo le nyateƒe dzim, ame siwo dzi be yewoada asi yewoƒe nu vɔ̃wo. Eya ta esi wokpɔ Mateo le afi ma la, eyɔe ye wogblɔ nɛ be nukɔ dze yonyeme. Aujourd'hui, Jésus dit à chacun d'entre nous, suis-moi. Beaucoup me diront, oui, je suis baptisé, confirmé, je suis effusé. Mais Jésus nous dit que vous n'avez pas vraiment abandonné votre mauvaise vie. Ces péchés sont toujours là. Ces mauvais comportements sont toujours là. Comme Matthieu, nous sommes des spectateurs des miracles de Dieu, de ses bontés. Et nous sommes des collecteurs d'impôts sans miséricorde envers nos frères et sœurs. Esi Yesu yɔ Mateo la, nenekema ele mía yɔm egbe ebe dze yonyeme. Menya be ame sɔgbɔwo la gblɔ be enya wodo si ta nam vɔ. Meyina kplɔ ŋuti, mexɔ ŋusẽdodo, medona de yeye. Gake ele gbɔgblɔm na mí egbe be mebe dze yonyeme elabena wodo si ta na wò, wosi ami na wò, Le aɖe ɖom gake nu vɔ̃ mawo si wɔna hafi wodo sita na wo la, legba le wo wɔm. Tɔtrɔ ɖe keke meva o. Ele vevie, ele yɔ mi abe Mateo nene. Míenɔ anyi míele Mawu ƒe nukunuwo kpɔm gake mímedzi be míatrɔ dzime o. Ebe ŋkɔ dze yonyeme. Tɔtrɔ la va. Racheté de Dieu, Matthieu aujourd'hui est l'exemple par excellence. Il présente les trois critères et caractéristiques du bon disciple. En premier lieu, Matthieu répond immédiatement. En deuxième lieu, Matthieu abandonne ce qui le pousse à pécher. Et en troisième, Matthieu ne demande pas, ne donne pas des excuses d'aller demander l'opinion de sa famille. Voilà les trois critères d'un bon chrétien. Egbea Mateo kɔkɔe ɖa ele na mí kpɔɖeŋu gã aɖe egbe. Eye nua ame etɔ̃ si nye dzesi si ɖena fia be kristotɔ vavã menye la, Mateo ɖe fia egbe. Enu gbãtɔa esi Yesu yɔe la, etɔ zi ɖeka. Enu velia, enu si na ye wòwɔna nu vɔ̃ la, eda asi le eŋu. Enu tɔ̃lia, medzi nya be yeagblɔ alo meto na Mawu be ɖe mava sia nye ƒometɔwo, mabiɔ be wolɔ̃ ɖe edzi ma o. Ao, kristotɔwo, Mateo le kpɔɖeŋu gã aɖe na mí egbe. Saint Matthieu nous donne aussi l'exemple de la vie chrétienne. Vous voyez que Matthieu immédiatement donne le témoignage de sa foi par sa gratitude. Il donne un festin à Jésus-Christ. Le deuxième exemple de la vie chrétienne que Matthieu nous donne aujourd'hui, il montre par ses actes en public qu'il aime Jésus-Christ. Et en troisième, l'exemple de la vie chrétienne que nous donne Matthieu, il invite ses amis à venir goûter cette nouvelle joie. Aujourd'hui, chrétiens, chrétiennes, nous avons honte de témoigner de Jésus-Christ. Nous avons honte de montrer notre reconnaissance à Jésus-Christ. Nous avons honte d'inviter nos amis à goûter cette joie. Matthieu egbea ɖe, ele ɖe kristotɔ vavã gbagbe na mí egbe. Enu gbãtɔ si gbegbe wɔa, eɖe fiɔ le eƒe xɔse me, xɔse yeye me, eɖe fiɔ be ɖe yenye xɔsetɔ. Eda akpe na Mawu, eɖe be dzidzɔ tsɔ fiɔ Yesu, ebe Yesu neva yeƒe aƒe me, ye wòava ɖu nu. Enu velia si wowɔ ɖe, egba ɖe fiɔ le gota be kristotɔ yenye, be yetrɔ. Enu tɔ̃lia si wòwɔ nye be nukɔ, egblɔ na eƒe xɔlɔ̃wo woava ɖɔ amlimanu kɔkɔe asi. Eyɔ woava katã woava ɖu nu kple aƒetɔ. Ye woase agbe bolo, agbe be nya ke la tso enu me na aƒetɔ. Egbe kristotɔ ke mía menyea, mi medina be míaɖe fiɔ le gota be míenye kristotɔ elabena míaƒe nuwɔnawoa woto vo na nya siwo mígblɔna. Racheté de Dieu, Matthieu est un grand exemple. Nous devons imiter Matthieu. Au même moment, Jésus nous met en garde contre ces chrétiens qui font de fréquents sacrifices dans le temple pour paraître juste aux yeux du peuple, mais ils ne pratiquent pas des œuvres de miséricorde. Sachez-le très bien, le sacrifice et les œuvres doivent aller ensemble. Yesu be míakpɔ Mateo be kpɔɖeŋu egbe. Neneke egba dzi be mímegba kplɔ farisitɔwo ƒe agbenɔnɔ ɖo o. Nyateƒe, kristotɔ ɖewo le woatɔkpɔ nye be nye mewɔna vɔsa. Mewɔna vɔsa gake míaƒe agbenɔnɔ meɖe fiɔ Mawu si míesubɔ. Medze mía dometɔ ɖe sia ɖe nya be vɔsa ɖe sia ɖe míwɔna le tsɔtsi me. Misa ɖe sia ɖe mídɔna, nana ɖe sia ɖe mínana le Mawu ƒe aƒe me. Eɖo la zɔ kple míaƒe agbe ye. Elabe nu si nana wò vɔsa mewɔna doa, wò agbenɔnɔ. Ele vevie, ame evea ye zɔna. Aujourd'hui, Jésus nous donne l'exemple de ce que nous devons faire et de ce que nous ne devons pas faire. Jésus nous demande de ne pas condamner ceux qui veulent renoncer à leur vie de péché. Mais Jésus nous met en garde contre ceux qui pensent qu'ils sont justes et n'ont plus de péché. Ils sont loin du royaume. Il fait comprendre à chacun de nous que la vie des pharisiens est dangereuse, car les malades qui ne savent pas ou refusent d'admettre qu'ils sont malades ne pourront pas recevoir de guérison. C'est pourquoi il nous fait comprendre, je suis venu pour les pécheurs, non pour les justes. Egbea ɖe Yesu edze mía dometɔ ɖe sia ɖe nenya be ɖe ame siwo dzi be woatrɔ woƒe agbenɔnɔ la, míado gbe ɖa ɖe woata be ŋgbanyra ɖe wo. Gake ame siwo bu be yewoa nye ame kɔkɔe vɔ la, nu vɔ̃ mele woƒe agbe me o la, woawo boŋua woawoe nye nu vɔ̃ wɔla gãtɔwo. Eya ta wogblɔ be meva na ame siwo le dɔ lém, meva na nu vɔ̃ wɔlawo. Gake míanye be nu vɔ̃ wɔla si mekpɔ be yenye nu vɔ̃ wɔla oa, ame ma mate xɔ Mawu ƒe tsɔtsɔke o. J'aimerais vous donner l'exemple de Saint Kyrillos. Ses amis prêtres ne comprenaient pas pourquoi le gouverneur de la ville, qui était musulman et aussi réputé très méchant et qui n'aimait pas les chrétiens, devait venir le voir chaque fois. Et Saint Kyrillos lui accordant des heures et des heures d'entretien. Mais en secret, qu'est-ce qui se passait vraiment? Le gouverneur avait décidé de devenir chrétien. Et il venait confirmer chez le saint pourquoi les chrétiens qui travaillaient dans son bureau faisaient autre chose que ce que leur foi prêchait. Il disait à Saint Kyrillos, je veux être un saint chrétien comme toi. Je ne veux pas être comme ces chrétiens dehors qui disent autre chose et croient autre chose et font autre chose. Saint Kyrillos lui fait comprendre, regarde la croix de Jésus-Christ. S'il y a un chrétien qui ne vit pas ce que prêche cette croix, qui ne vit pas la parole de Dieu, il n'est pas chrétien, mais il est juste un observateur. Medze mana me Kyrillos kɔkɔe be agbenɔnɔ egbe. Ebe xlɔ̃wo fadawo mese ne gɔme be dukplɔla gã ke le dua me la, si nyi ame si meyina tsɔtsi o, ewɔna nu vɔ̃ geɖe melɔ̃na Kristotɔ o, la nɔ va egbɔ ye la nɔ ɖo game nɛ anɔ do dze kpli wo. Womenya be ɖe dukplɔla ma ɖe eva le to na ame kɔkɔea be medze matrɔ dzime, matrɔ zu Kristotɔ gake nya ɖe le fu ɖem nam. Enya ye nyi be nu ka ta Kristotɔwo siwo mewɔna dɔ ku alo wɔna dɔ kplim la, woaƒe agbenɔnɔ meɖe fiɔ nyanyui kɔkɔea o. Wowɔna nu bu, gblɔna nya bu. Nya nye medzi manye Kristotɔ alakpatɔ. Medzi manye ame kɔkɔe abe wò ene. Nye ame kɔkɔea gblɔ nɛ be medzi be nakpɔ atisoga. Kristotɔ ɖe sia ɖe si manɔ agbe abe mía Aƒetɔ Yesu Kristo, si mawɔ ɖe enya si nyanyui la gblɔ la dzi oa, nye be menye Kristotɔ o. Fils et filles de Dieu, j'aimerais que chacun de nous le sache aujourd'hui. Si vous ne vivez pas votre foi, vous ne faites pas ce qu'elle dit, je vous en supplie, vous ne voyez pas la gloire de Dieu. Car être chrétien, c'est vivre l'évangile et non l'écouter et accuser les autres. Soyez bénis au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.